Hevalê Cemal ez taswîr dikim. Dewleta Tirkiyê wexta ku hatiye damezrandin di 1923 de Komara Tirkiyê li ser înkara netewa gelê Kurd hatiye avakirin. These women are very dedicated as a Kurdish fighter and as a woman fighter for their rights within the broader region of the Middle East that doesn't see a lot of equality between men and women. Îtîfaqa Kurd û Amerîka dîrokî bû. Îtîfaqekê li dijî terorê ji bo xelasiya mirovahiyê bû. I was in Turkey more than any other country to have them seal their border, and they would not do it. President Erdogan told me, he's an old friend, said, You were right. We let too many people through. Û hero te dî Erdogan ser televîzyona jî em e lê din em tehdît dikin, êriş dike û tehdîdê xwe dike. Bize düşen de bu terör ordusunu daha doğmadan boğmaktır. Sivîla hedef dike. أطفالنا بالبرية أطفالنا بالشول والله ما حالتنا حالة كلاب حالة كلاب حالتنا. So objectively, Turkey played, at least to a certain degree, a role of an ally of ISIS. Cîlekî nuh ê DAIŞ çêdibe. Ji vê hîn daha zêtir yanî êrişên ku li pêş ketin, gelek êrişên biçûk cuda cuda. Rast e çend caran DAIŞ'ê xwestin biribin ji zindanan. Erê em wax pêş mero nakin. Niha em vê derê nin. Hûn hinek ji wan zilam jî hene. Te nizanî kîjan deqiqe fîşekê mermiyê bara te de û bireve. He, yanî xeteriya vir pir zêde heye. هاي اجيال كلها شوفينها هاي كلها تصير ويا دوله اسلاميه باذن الله. û tiştê me digot û em jê tirsiyan va çî bû? Me digot komek agir nav me de bêlê.